Kabul. 1. Sayın ya da kaç tur attıklarından hesaplarız. Tamam. Konuşabilirsiniz. Ay saçlarımda ne kadar beyazlamışım, diplerini boyayayım da kurtulayım gibi. Konuşun hatta. Konuş. Ya konuşsana. Renk bana yakışmadı. Heh, tamam. Anlaştık. Makyaj malzemesi olarak bir daha kullanamazsınız. Onu kastetmiştim dedim. Anlaşıldı. Evet. Başka? Evet. Kabul. Serhat Hocam bu bardak oyunu yapması olur mu acaba? Tamam kabul. Devam. İşlerinin dışında başka bir şey çıkıyor. Evet. Evet. Süre gidiyor. Süper. Takı olarak başka kullanamazsınız söyleyeyim. Saçım çok. Taka. Kabul ettim hadi. Takı değil ama neyse. Ay şey Yok, Yok çok takıyorsun ya Tamam. kafaya. yazıyorum. Kayıp kabul etmiyorum. Evet. Hemen hemen. Ne yapayım? Saçımı tarayayım. O da yapalım. Tarak. Telefon küpü oldu. Tarak yapmadılar. Tarak yapmadı. Tamam kabul. Ha güzel. Ama lütfen konuşun. Duyayım. Spatula. Hayır spatula değil. Şu eti de çevireyim de öbür tarafı da pişsin gibi. Maşa. Ben bu akşam bu yemeği yerim. Hop afiyet olsun. Tamam. Şu vida iyice sıkayım. Başka bir Üçüncü şey tutsa yapalım. 4, 8. Başka diğerine geçebiliyor mu takıldığınız? Evet. Geçebilirsiniz. Ha, öyle mi? Tabii ki. Tamam. Ay, demin ben Pas. yapmadım. Ha. Aynen. Aynen. Ya bunu yapan nasıl yapıyor? Tamam başka alet olarak kullanmayın. İşlerimi de şöyle. İyi güzel. Geç pas geç. Tamam mı? Aha. Attı dart topu. Güzeldi. Bana patladı. Yoksa ver. Kaç pas oldu? 3 oldu. Topa vurayım şöyle. Ha güzel raket. Hop. Basket. Domatesi doğramak lazım değil mi yemek yapmak? Çatal bıçak olarak da başka kullanmayın. Sıva yapayım. Hukuk diye açıldı. Ne o? Kullandık. Ha anahtar mıydı? Evet. Tamam kabul anahtar kabul. Seni gitsin çocuğum bir daha bana bunu dedi ben seni gitmesin. Yani başa. Yanlış güneş gözlüğü almışım. Çok karanlık oldu. Bu şapka biraz kafama dar gelecek. El süpürüm şöyle. Hiç böyle güzel bir mektup açacağım olmamıştı. Ya kaç kere diyorum enerji ampulü al diye gitti gene normal ampulü aldı geldi ya. Yine biber. Şimdi şuradan katlarsa, bunu buradan katlarsa. Çorba da yapmadan koyayım. Kepçe. Çatal bıçak yok. Ama kepçe dedim. Çok kullandım ya. Yok. İkisi de ben Altı pas. Hep John mu bizi çekecek? Deniz John'u. Direksiyon. Şimdi... Son 30 saniye. Parlamıyor. Tamam kabul. Bulaşıkları yıkayayım. Sünger, bulaşık süngeri. Tamam. Oldu mu? Ay bu renge bayılıyorum. De bakayım kalbimi dinleyeceğim. Son 5 saniye. Stres ko. Sayın seyirciler. Evet sen doğru. Kaç tur attınız ya? Çok güzel. Güzel yaptılar. Boyamak bizim her şeyi
Ne? 8 galiba. 8. turda bitti mi? Galiba 8. Galiba 8. 8 turu kaç yapar? 4 kere 8. 32 kaç pas vardı? 6 pas vardı. 32'den